na apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awag ka lang nga awag, Rachel. Apay ka di aya. Kaanong agpabagyo ka manang Ivy? Apay ko ma. Agpagatang ako maiti agas ko manang. Naibus nga tila ko day di sentro. Sa anak mat amabalin nga agbiyahe iti adayo. Sa anak nga agpabagyo ita, tamad itirik na. Mangtedak iti pagpletem, kan ikang ka iti gungunang manang. Ay nawaw, ikan ka iti gunggunam kunana. Intun kon, kurang titid ni. Hello manang, mangmangagnak ka di bay? Wan, mangmangag ka. Ngam awanti kastak nga biyahe, nasakit ti ulo. Kasta aya? Wan, ano samlaangan nga ipawit iti sa bali. Okay, sige nga ron manang, katagyaman na ka. Sige, ida po kong ti cellphone, taagi na naakmatan. Ay, una yun. Siya pa'y lang ti ibaon na agumatang iti agas na. Abay matakas na titratong iti kabsat mo, Ivy. Una, ta ibaon nakit din nga agpabagyo. Ano sama? Isumot lang awan taramidam ita. Sigurado nga agas na ti pagatang na. Ay nawaw, siya pa'y lang ti banlugan day di tao. Ay nawaw, abay agas na ti panagsasaon. Kat kabsat mo day jay. Masadutak nga rod nga agbiyahe. No adda ipagatang na, mabalin mo't nga ipawit na latan iti sa balik. Nagado ti mabalin apag ipawitan na dita no kayat na. Unay kan bakit? Amok na tatirikrik na hindi kabsat mo. Ay nalakay maturugak laengen no awan aramide. Iti anya aga po ngagpabagyo ah. Imbes at tulungan ti kabsat mo. Kastapay lang ti sawang mo. Ipagampay ang masakit ka. Kung saan mo tapod mo. Masapol nga agrasunak ah, tapno di na ipilit ti kayat na. Aguli magkan si ka Diyos. Di nak disturbon takayat ko ti maturo. Kita apan no usto dagiti agas sa ginatang ko, Rachel, kaanak-anak. Ay na, agyaman na klaunay, Uncle Fredo. Awan agyaman na, kaanak-anak. Gusto laang tiginatang yu, Uncle. Katagyaman nakmanan ah. Agpakanak ganunan katakan. Sigurado nga urayan na ko ni Ante Bidi patay. Ay, mabit lang, Uncle. Ay ne, anda ka di pa ipagam. Alaan nyo daytoy, Uncle Fredo. Ay ne, ay nawaw, kamuti ba dayta? Wen, in-order ko kanina na si Mang. Ay saanan kaanakan. Sa anak man na dumawdawat, itigong kunak. Alaan nyo kit din, Uncle. Naimbag laang nga ikapiyo ka ni Auntie Maylin. Di kay madanagan, ta in-order ko daytoy para kada kayo, Uncle. Imawag ka manan? Apay ka di aya? Ay, kwa manang. Amangan ko na no saan ka abisi ita. No sa anak abise? Apay? Agpalaba ako mamanang. Awan mo't ngamin ti daddo maamabalin ko atang danan. Adamat kiti ati washing machine. Saan ka amarigatan, manang? Ah? Ay, kwa. Ala, pasensya ka na. Nga magtarangkaso akmatan. Diyak ka ba ulang taglaba? Ay nawaw. Apay akasta ka, manang. Tunggal agpatulong akin ka kat ibagam amasakit ka. Sakitin nga rod na tao. Tangdanan ka mat, manang. Ay, nawaw. Nagsasao kasladakkel tititid na tangdan ko. Kurang tupay tiintid na kanyak idi. Nagadulakit di arason mo, Ivy. Ah, apay manan. Tunggal umawag ti kabsat mo. Ibagam amasakit ka nga uray saan mo. Una, tadyak kayat nga ibaba umnakday di a Rachel. Anya laeng mo di tulungam ti kabsat mo. Nalakalaeng taglaba at dati washing machine na. Saan ka marigatan ang mangigalgal? Una, ngam kasanungay no sa nga gasutlaang ti itid na atangdan ko. Ay nawaw, pagyamanam lata.
Jay taduma, tulong mo matenggan ko na. Oh, dilugi akmat no kasta ti Aramida. Among nga adda ti aga sa tumtumaran ti kapsat mo. Amang ano talaga amot nga awan mo ti kwartana. Oh, imposible ah. Dakkel ti unong dayjay lakay. Ita ka sa pulan na titulong mo, tulungam. Iti kasta, tulungan na kan tumad no si katag ka sa pulan. Nagsasao ka dita, kunamlan asino ka. Saan mat asi ka ti mabannog ka? Kasano nagpasugnod ti kapsat mo? No kayat mo, di si kan ti tumulong. Si ka ti mapanaglaba. Nagadulakit din ngay bagbagap. Adda ka kadidita balayo, Auntie Maylin? Wan, addaak dito'y kaanakan. Apay kaday. No awan ti aramidan nyo, agpalabaak kuma, Auntie. Awan mat nga mindado maapagpatulungak, Auntie. Ay kadun kaanakan. Mabalin latamot. Kanaw ngaglabaak. No bigat kuma, Auntie. Adamot kit ti washing machine nga aramatan nyo. O sige, masapa ak tungaron ama panditayin ton bigat. Ay na, agyaman naklaunay, Auntie. O sige nga ron, urayon kayo nga urayon inton bigat. Okay, kaanakan. Mangyagak tumod lang itinateng para kud ka. Pasensya kayon ano da kayo ti inawagak, Auntie. Tunggal agpatulong akmat nga miniti kapsat ko kat kanayon nga darikrik naan na. Mapanak pa'y iti ayan ni Rachel, Fredo lakay. Ay, ti Aramida medjay bakit? Ilabaak ka no ti kaanakan ta. Ay, nawaw. Di ay pi akabsat bagay. Inawagan na ka no, ngam addan samot rikrik naan ni Ivy. At darikrik na ito. Kaya no nalabasa kita istok ni Bebang idirabi. Ang pinpidyo kita kakukumaray. Ay, tiyak amu alakay. Ay, kasya'y ayak yan darikrik na ito. Narigat ti agsasaunod at tumalakay. Ay, talaga laki ide. At na kayo't atulungan di kapsat na. Iso ka na yung ganda, ti rason na. Nalpasan kaanakan. Ay na, agyaman naklaunay, Auntie Maylin. Awan anyaman na kaanakan. Ay kat agmerienda kayo pa'y, Auntie. Ay saanun, sa anak mo't amabisain. Agmerienda kayo kit din. Sayang mo't titinimplak a Diyos no saan nyo nga inuman. Ala, agmerienda tangarod adwa. Wen nga min ay wen gayam. Itad kun titangdan nyo ang naglaba, ta ang mga numalipatak. Ah, Anusan nyo pa'y laang daytoy taawan ti kwartak ita, Auntie. ay nasaanun kaanakan. Igatang mo ki di iti agas mo. At dapay mat nabati para iti agas ko, Auntie. Saanan kunakmut. Di kay kadimadanagan, Auntie. Tano umimbaga kat makatrabaho ak, bumawi ak to kada kayo ka ni Uncle Fredo. Kumusta ba tayo ni kaanakan Rachel? Bakit? Kas iti sigud alakay. Ay, sapay lakuma. Taging pagmatay na. Un nga rod, nasurok ang makatawanan asaan ang nagtrabaho. Sapay nagningi na ti agas at tumtumaran na. Ay, naimbag kumamot no saan akas jay ti kabsat na. Nakunampay lakay. Narigat amasit gan. Kasadot na ti tumulong iti kapsat na. Di na panunutan nga amangan no dumteng to ti aldaw nga isumit ti agkasapulan. Kay kunada nga round, what comes around, goes around. Mala, ditan pagsaritaan ti kaanakan talakay. Isupay kit di apagsakitan ti ulo. Naimbag abigat yo, Auntie Maylin. Lumabasak manan. Ay nawaw, si kamot gayam day ta Rachel kaanakan. Sa dino ti papanam. Mapanak ag trabaho, Auntie. Ah, pudnaw? Wen, Auntie. Kabailak manan ti ag trabaho. Ay pagyamanan tayo iti Diyos ta nagsublimot ten ti pigsam kaanakan. Wen nga rod, Auntie. Ag trabaho ak matan tapno makarecover ak. Dakkel mo tinagastos ko iti panagpaagas ko. Makarecover kanto kaanakan. Naimbag man ta nakasubli ka iti sigod a pagtrap-trap akwam. Uray mano atawon asaan ka nagtrabaho. Wen tanas Basta ti panagsasaom, kat kapsat mo tayo jay.
Masadutak nga rod nagbiyahe. No adda ipagatang na, mabalin mo't nga ipawit na latan iti sa bali. Nagado ti mabalin apag ipawitan na di tano kayak na. Unay kan bakit? Amo nga datirikrik na hindi kabsat mo. Ay nalakay maturugak laengen no awan aramide. Iti anya aga po ngagpabagyo ah. Imbes at tulungan ti kabsat mo, kastapay lang ti sawang mo. Ibagampay ang masakit ka, kung saan mo tapod mo. Masapol nga agrasunak ah, tapno di na ipilit ti kayat na. Aguli magkan si ka Diyos, di na disturbon ta kayat ko ti maturo. Kita man noosto dagiti agas sa ginatang ko, Rachel kaada-kada. Ay na, agyaman aklaunay, Uncle Fredo. Awan anyaman na kaada-kada. Gusto laang tiginatang yu, Uncle. Katagyaman akmanan ah. Agpakatak nga rudan kaada-kada. Sigurado kaur-urayan na ko ni Ante Bidi Balay. Ay, mabait lang, Uncle. Ay ne, enda kanipay ipagam. Alaan nyo daytoy, Uncle Fredo. Ay ne, ay tawaw, kamuti ba't data? Wen, in-order ko kanina na si Mang. Ay saanan kaanakan. Sa anak ba't adumaw dawa, titingog ko na. Alaan nyo kit din, Uncle. Naimbaglaang nga ikapiyo ka ni Auntie Maylin. Di kay madanagan, ta in-order ko daytoy para kada kayo, Uncle. Imawag ka manan, apay ka di aya. Ay, kwa manang. Abangan ko na no saan ka abisi ita. No sa anak abise, apay. Agpalaba ako mamana. Awan mo't ngamin ti dadto maamabalin ko atang danan. Adamat kit di adi washing machine. Saan ka amarigatan, manang? Ah, ay kwa, ala, pasensya ka na, nga magtrangkaso akmutan. Diyak ka ba ilang taglaba? Ay nawaw. Apay akasta ka, manang. Tunggal agpatulong akken ka kat ibagam amasakit ka. Sakitin nga rod na tao. Tangdanan ka mat, manang. Ay nawaw, nagsasao kasladakkel tititid na tangdan ko. Kurang tupay tiintid na kanyak idi. Nagadulakit di arason mo, Ivy. Ah, apay manan. Tunggal umawag ti kabsat mo. Ibagam amasakit ka nga uray saan mo. Una, tadyak kayat nga ibaba umnakday di a Rachel. Anya laeng mo di tulungan ti kabsat mo. Nalakalaeng taglabata dati washing machine na. Saan ka marigatan ang mangigalgal? Una, ngam kasanungay no sa nga gasutlaang ti itid na atangdan ko. Ay nawaw, pagyamanam lata. Diyay tagduma, tulong mo mutenggan ko na. Oh, dilugi akmat no kasta ti aramida. Amom nga at dati aga sa tumtumaran ti kapsat mo. Amang ano talaga amot nga awan mo ti kwartana. Oh, imposible ah. Dakkel ti urnong dayjay lakay. Ita kasapulan na titulong mo, tulungam. Iti kasta, tulungan na kan tumit no si katag kasapulan. Nagsasao ka dita, kunamlan asino ka. Saan mat asi ka ti mabannog ka? Kasano nagpasugnod ti kapsat mo? No kayat mau, di si kanti tumulong. Si kati mapanaglaba. Nagadulakit din ngay bagbagam. Adda ka kadidita balayo, Auntie Maylin? Wan, addaak dito'y kaanakan. Apay kaday. No awan ti aramidan nyo, agpalaba ak kuma, Auntie. Awan mat ngamin daddo maapagpatulungak, Auntie. Ay kadun kaanakan. Mabalin latamot. Kanaw ngaglabaak. No bigat kuma, Auntie. Adamot kit diti washing machine nga aramatan nyo. O sige, masapa ak tungarun ang mapandita inton bigat. Ay na, agyaman aklaunay, Auntie. O sige nga rod, urayan kayo nga urayan inton bigat. Okay, kaanakan. Mangyugak tumutlaang itinateng paraken ka. Pasensya kayon ano da kayo ti inawagak, Auntie. Tunggal agpatulong akmat ngamin iti kapsat ko kat kanayon nga darikrik-naan na. Mapanak pa'y iti ayan ni Rachel, Fredo lakay. Anya tiyara may damit siya'y bakit? Ilabaak ka no ti kaanakan ta. Ay nawaw, di IB akabsat na gay. Inawagan na ka no, ngam addan samot rikrik-naan ni Ivy. Ang darikrik-naan na. Kat no nalabasa kiti istor ni Bebang idirabe. Ang bidbidyo okay na nga kukumaray. Ay, tiyak amo alakay. Ay, kasya'y ayak ti ang darikrik-naan na. Narigat ti agsasauno da dumalakay.
Ay, talaga laki ide. Hindi na kayo't atulungan ti kabsat na. Isuwa ka na yung ganda, ti rason na. Nalpasan kaanakan. Ay na, agyaman aklaunay, Auntie Maylin. Awan anyaman na kaanakan. Ay kat agmerienda kayo pa'y, Auntie. Ay saanon, sa anak mo't amabisain. Agmerienda kayo kit din. Sayang mo't titinimplak a Diyos no saan nyo nga inuman. Ala, agmerienda tangarod adwa. Wen nga min ay wen gayam. Itad kun titangdan nyo ang naglaba, ta ang mga numalipatak. Anusan nyo pa'y laang daytoy taawan ti kwartak ita, Ante. Ay nasaanon kaanakan. Igatang mo ki di iti agas mo. At dapay mat nabati para iti agas ko, Ante. Saanon kunak mo't. Di kay kadi madanagan, Ante. Tano umimbaga kat makatrabaho ak, bumawi ak to kada kayo ka ni Uncle Fredo. Kumusta man tayo ni kaanakan Rachel? Bakit? Kas iti sigud lakay. Ay, sapay lakuma. Taging pagmatay. Un nga rod, nasurok ang makatawanan asaan ang nagtrabaho. Sapay nagningi na ti agas at tumtumaran na. Ay, naimbag kumamot no saan akas niya iti kabsat na. Naku nampay lakay. Narigat amasitgan. Kasadot na ti tumulong iti kabsat na. Di na panunutan nga ang mga nudumteng to ti aldaw nga isumet ti agkasapulan. Kay kunada nga round, what comes around, goes around. Mala, di tan pagsaritaan ti kaanakan talakay. Isupay kit di apagsakitan ti ulo. Naimbag abigat yo, Auntie Maylin. Lumabasak manan. Ay nawaw, si kamot gayam day Rachel kaanakan. Sa dino ti papanam. Mapanak ag trabaho, Auntie. Pudnaw? Wen, Auntie. Kabaalak manan ti ag trabaho. Ay pagyamanan tayo iti Diyos ta nagsublimot ten ti pigsam kaanakan. Wen nga rod, Auntie. Ag trabaho ak matan tapno makarecover ak. Dakkel mo tinagastos ko iti panagpaagas ko. Makarecover kanto kaanakan. Naimbag man ta nakasubli ka iti sigod a pagtrab-trab akwam. Uray mano atawon asaan ka nagtrabaho. Wen tanasing petibus ko, Auntie. Malamapan ka nga rudan tapno saan ka amala daw iti trabaho. Agan-anad ka kaanakan. Ay nagasat na ta nakasuble iti sigod nagubraan na ide. Wen nga rod lakay, nasingpet ka no tibus na. Ay usto tapno makaordong manan. Naibusaman tan ti savings na. Sigurado day talakay. Nang runa pa ikat nabayagan asaan ang nagtrabaho. Ay, gayang bagay. Naranak ni Ivy, iti sentro itay. Kaut, At dati kasarsarita na. anya, Imutang iti 5-6, bakit? nagturad matan nga imutang no kasta lakay. Singsingirin mat nga medyo kasarsarita na. Noan niya nga ta, tinangigastusan na iti inutang na akwarta. Ginastos da siguro akadagiti gagayom na. Inaldaw mo't ngagvid-video kita. Ay, agsaysayang lang iti kwarta. Ngumnay, di mo latan dakdakamatan ken Rachel ti may papaniti pa nagvid-video o kiti kabsat na. Tamangan no agsakit tinakam na. Amo naman, bakit? At nakalugaran tayo anang idanon kingkwana. Anya, Asino timawag, Ivy? Bakit? ay, saan ang mabalin ang maamuan ti asawak ti may papan kadagiti utang ko? Ta sigurado nga apaan na. Asino tayo jay kunak? Apay adi ka makasungbat. Ay, kwa, awan day kay lakay. No awan lang day jay. Apay amasapul nga umadayo ka. Kan nakabaybayag ka pa asumungbat. Ay, nawang, awan day kay kuna lang arudan. Amangan mo't no. Ibaga man lang ang tipudno. Tigayim ko timawag. Sa anak amamati at tigayim mo tayo jay. Addakin ka day tano patyan nakwin no saan. Amangan mo't no at datilim-limod mo kanyak. Amo ko no anya ti pampanunutem Diyos.
Awan lalaki kanya. Si kamot gayam ti lumabas ay ve. Kunaklakit din no asino. Mapanak iti ayan ni Rachel, auntie. Adda nga ta di tabalay na. Ay adda Awanang, tunggal ang patulong akin ka, kat ibagam amasakit ka. Sakitin nga rin tao. Tagdanan ka, madmanang. Ay nawaw, nagsasaong kasladakkel tititid na tangdan ko. Kurang tupay tiintid na kanyak idi. Nagadulagit di arason mo, Ivy. Apay manan. Tunggal umawag ti kapsat mo. Ibagam amasakit ka nga uray saan mo. Una, tadyak kayat nga ibaba umnakday di a Rachel. Anyalaeng mo di tulungam ti kapsat mo. Nalakalaeng taglabata dati washing machine na. Saan ka marigatan ang mangigalgal? Unang, ngam kasanungay no sa nga gasutlaan ti itid na atangdan ko. Ay nawa, pagyamanam lata. Jay tatuma, tulong mo matanggan ko na. Dilugi akmat no kasta ti aramida. Among mat nga at dati aga sa tuntumaran ti kapsat mo. Amang ano talaga amot nga awan mo ti kwartana. Imposible Dakkel ti unong dayjay lakay. Ita kasapulan na ti tulong mo, tulungam. Iti kasta, tulungan na kan tumat no siya katag kasapulan. Nagsasao ka dita, kunamlan asino ka. Saan mat asi ka ti mabannog ka? Kasano nagpasugnod ti kapsat mo? No kayat mo, di si kanti tumulaw. Si kati mapanaglaba. Nagadulakit din ngay bagbagam. Adda ka kadidita balayo, Auntie Maylin? Wan, adda ak dito'y kaanakan. Apay kaday. No awan ti aramidan nyo, agpalaba ak kuma, Auntie. Awan mat ngamin daddo maapagpatulungak, Auntie. Ay kadun kaanakan. Mabalin latamot. Kanaw ngaglabaak. No bigat kuma, Auntie. Adamat kit diti washing machine nga aramatan nyo. O sige, masapa ak tungarod ang mapanditain ton bigat. Ay na, agyaman naklaunay, Auntie. O sige nga rod, urayan kayo nga urayan inton bigat. Okay, kaanakan. Mangyugak tumutlaang itinateng para ken ka. Pasensya kayon ano da kayo ti inawagak, Auntie. Tunggal agpatulong akmat ngamin iti kapsat ko kat kanayon nga darikrik-naan na. Mapanak pa'y iti ayan ni Rachel, Fredo lakay. Ay natiyara may damit sa'y bakit? Ilaba ak kano ti kaanakan ta. Ay nawaw, di ay bi akabsat na gay. Inawagan na kano, ngam addan samot rikrik-naan ni Ivy. At darikrik-naan na. Kit no nalabasa kit istor ni Bebang idirabe. Ang bidbidyo okay na nga kukumaray. Ay, tiyak amo alakay. Ay, kasya'y ayat yan darikrik-naan na. Narigat ti agsasaunod at tumalakay. Ay, talaga laki ide. Hindi na kayo atulungan di kapsat na. Iso ka na yung ganda, tirason na. Nalpasan kaanakan. Ay na, agyaman naklaunay, Auntie Maylin. Awan na nyaman na kaanakan. Ay kat agmerienda kayo pa'y, Auntie. Ay saanun, sa anak mo't amabisain. Agmerienda kayo kit din. Sayang mo't titinimplak a Diyos no saan nyo nga inuman. Bala, agmerienda tangarod adwa. Wen ngamin aywan gayam. Itad kun titangdan nyo ang naglaba, ta mga numalipatak. Anusan nyo pa'y laang daytoy taawan ti kwartak ita, Auntie. Ay nasaanun kaanakan. Igatang mo ki iti agas mo. At dapay mat nabati para iti agas ko, Auntie. Saanan kunakmut. Di kay kadimadanagan, Auntie. Tano umimbaga kat makatrabaho ak, bumawi ak to kada kayo ka ni Uncle Fredo. Kumusta ba tayo ni kaanakan Rachel? Bakit? Kas iti sigud lakay. Ay, sapay lakuma. Taging pagmatay. Un nga rod, nasurok ang makatawanan asaan ang nagtrabaho. Sapay nagningi na ti agas atong tumaran na. Ay, naimbag kumamot no saan akas jay ti kapsat na. Nakunampay lakay. Narigat amasit gan. Kasadot na ti tumulong iti kapsat na. Di na panunutan nga amangan no dumteng to ti aldaw nga isumet ti agkasapulan. Kay kunada nga round, what comes around, goes around.
Mbala, ditan pagsaritaan ti kaanakan talakay. Isupay kit di apagsakitan ti ulo. Naimbag abigatyo, Auntie Maylin. Lumabasak manan. Ay nawaw, si kamot gayam dayta Rachel kaanakan. Sa dino ti papanam. Mapanak ag trabaho, Auntie. Ah, pudnaw? Wan, Auntie. Kabaalak manan ti ag trabaho. Ay pagyamanan tayo iti Diyos ta nagsublimot den ti pigsam kaanakan. Wan nga rod, Auntie. Ag trabaho ak matan tapno makarecover ak. Dakkel mo tinagastos ko iti panagpaagas ko. Makarecover kanto kaanakan. Naimbag man ta nakasubli ka iti sigod a pagtrap-trabahuam. Uray mano atawon asaan ka nagtrabaho. Wan tanasing petibus ko, Auntie. Malamapan ka nga rudan tapno saan ka amala daw iti trabaho. Agan-anad ka kaanakan. Ay nagasat na taa. Na nakasumple, iti sigod, anagubraan na iti. Wen nga rod lakay. Nasingpet ka no tibus na. Eh, gusto tapno makaurnok pa din. Naibusaban din ti savings na. Sigurado day talakay. Nang runa pa ikat nabayagan asaan ang nagtrabaho. Ay, gayang bagay. Naranak ni Aibe, iti sentro itay. Kal, At dati kasasarita na. anya, Imutaan iti 5-6 bakit? nagturad matan nga imutang no kasta lakay. Singsingirin man nga hindi kasasarita na. Doon niya nga ta, tinangigastusan na iti inutang na akwarta. Ginastos da siguro akadagiti gagayom na. Inaldaw mo't ngagvid-video kita. Ay, agsaysayag lang iti kwarta. Ngumnay, di mo latan dakdakamaten ken Rachel ti may papan iti panagvid-video o kiti kabsat na. Tamangan no agsakit tinakam na. Muna ba, bakit? At nakalugaran tayo anang idanon kingkwana. Anya, Asino ti mawag, Ivy? Bakit? ay, saan ang mabalin ang maamuan ti asawak ti may papan kadagiti utang ko? Ta sigurado nga apaan na. Asino day jay ko na? Apay adi ka makasungbat. Ah, ay kwa, awan day kay lakay. No awan lang day jay. Apay ang masapul nga umadayo ka. Kan nakabaybayag ka pa asumungbat. Ay nawang, awan day kay kuna lang arudan. Amangan mo't no. Ibaga man lang ang tipod no. Tigayim ko timawag. Sa anak amamati at igayim mo day jay. Addakin ka day ta no patyan nakwin no saan. Amangan mo't no datilimlimod mo kanyak. Amo ko no anya ti pampanunutem Diyos. Awan lalaki kanya. Si kamot gayam ti lumabas ay fe. Kunaklakit din no asino. Mapanak iti ayan ni Rachel, Auntie. Adda nga ta di tabalay na. Ah, ay adda Awan trabaho na ita. Nasayaat mat nga rod no kasta, Auntie. Makapagsarita kami adwa. Anya ti kasapulam iti kabsat mo. Wa, umutang ako may ti kwarta na. Katapusan idi kalman ka. Sigurado ang nagsweldo day jay. Ha? Kasta ka day? Ni, apay kasta ti reaksyon nyo, Auntie. Ah, ay, ay, awan mo't kinde. Mala, ipadas mo akasarita ti kabsat mo no adda maipautang na ka. Ay nawaw, sigurado day tan, Auntie. Ni Rachel pa iti kunayo. Ado ti kwarta na day jay. Anya ti ibaga, manang. Pautangan na kumapayla ang ading ko. Ay nawaw. Pangalaak kumangay iti ipautang ko ken ka, manang. Agtrab-trabaho ka, saan ka din? Wan ngam addamot ti utang ko abay bayadak. Amumot anabayag asa anak ang nagtrabaho. Pautangan nakmatan na. Pangusaram iti kwarta ay manang. Bayadak ti utang ko 5-6, sakbay ang maamon nila kay ko. Anya? Bayadak tumaladagos kan ka. Ay pasensya kan ngam ununa ag abayadan ti utang ko, manang. Awan ti may pabulod ko akwartaken ka. Ay nawaw, narigat ka maggayam ama asitgan. Ay nawaw. Apay akas ta ti panagsasaom kanyak. Kat no si ka ti nagrigat ama asitgan.
Idi ka sa pulak ti tulong mo, nagado arason mo. Itaasaan ko ana ited ti kayat mo, agsakit tinakam mo kanya? Mudlaang itinateng para ket ka. Pasensya kayon ano da kayo ti inawagak, anti. Tunggal agpatulong akmat ngamin iti kapsat ko, kat kanayon nga darikrik naan na. Mapanak pa'y iti ayan ni Rachel, Fredo Lakay. Ay natiyara mi damit sa'y bakit? Ilabaak ka no ti kaanakanta. Ay nawaw, di ay bi akabsat na gay. Inawagan na ka no, ngam addan samot rikrik naan ni Ivy. At darikrik naan na. Ket no nalabasa kit istor ni Bebang idirabe. Ang binbidyo okay na nga kukumaray. Ay, jak amo alakay. Ay, kasya'y ayak ti ang darikrik naan na. Narigat ti agsa sa unod at dumalakay. Ay, talaga laki ide. At di na kayo atulungan ti kapsat na. Iso ka na yung ganda ti rason na. Nalpasan kaanakan. Ay na, agyaman aklaunay, Auntie Maylin. Awan na nyaman na kaanakan. Ay kat agmerienda kayo pa'y auntie. Ay saanun, sa anak mo't amabisain. Agmerienda kayo kit din. Sayang mo't titinimplak a Diyos no saan nyo nga inuman. Ala, agmerienda tangarod adwa. Wen ngamin ayun gayam. Itad kun titangdan nyo ang naglaba, ta mga numalipatak. Anusan nyo pa'y laang daytoy taawan ti kwartak ita ante. Ay nasaanun kaanakan. Igatang mo ki iti agas mo. At dapay matnabati para iti agas ko, ante. Saanan kunakmut? Di kay kadi madanagan, ante. Tano umimbaga kat makatrabaho ak, bumawi ak to kada kayo ka ni Uncle Fredo. Kumusta pa tayo ni kaanakan Rachel? Bakit? Kas iti sigud lakay. Ay, sapay lakuma. Taging pagmatay na. Wen nga rod, nasurok ang makatawanan asaan ang nagtrabaho. Sapay nagningi na ti agas at tumtumaran na. Ay, naimbag kumamot no saan akas jay ti kabsat na. Nakunampay lakay. Narigat amasitgan. Kasadot na ti tumulong iti kabsat na. Di na panunutan nga ang mga nudumteng to ti aldaw nga isumit ti agkasapulan. Kay kunada nga raud, what comes around, goes around. Mala, di tan pagsaritaan ti kaanakan talakay. Isupay kit di apagsakitan ti ulo. Naimbag abigat yo, Auntie Maylin. Lumabasak manan. Ay nawaw, si kamot gayam day Rachel kaanakan. Sa dino ti papanam. Mapanak ag trabaho, Auntie. Pudnaw? Wan, Auntie. Kabailak manan ti ag trabaho. Ay pagyamanan tayo iti Diyos ta nagsublimot ten ti pigsam kaanakan. Wan nga rod, Auntie. Ag trabaho ak matan tapno makarecover ak. Dakkal mo tinagastos ko iti panagpaagas ko. Makarecover kanto kaanakan. Naimbag man ta nakasubli ka iti sigod a pagtrap-trabahwam. Uray mano atawon asaan ka nagtrabaho. Wan tanasin ti bus ko, Auntie. Malamapan ka nga rudan tapno saan ka amala daw iti trabahom. Agan-anad ka kaanakan. Ay nagasat na ta nakasuble, iti sigod, nagubraan na iti. Wen nga rod lakay, nasingpet ka no tibus na. Ay usto tapno makaordong pa nun, naibusaman tan ti savings na. Sigurado day talakay, nang runa pa ikat nabayagan asaan ang nagtrabaho. Ay, un kayang bagay, naranak ni Ivy, iti sentro itay. Kaut, At dati kasarsarita na. anya, Imutang iti 5-6 bakit? nagturad mo tan nga imutang no kasta lakay. Singsingirin mat nga benjay kasarsarita na. Noan niya nga ta, tinangigastusan na iti inutang na akwarta. Ginastos da siguro akadagiti gagayom na. Inaldaw mo't ngagvid-video kita. Ay, agsaysayang lang iti kwarta.
Ngumnay, di mo lang tandak da kamaten ken Rachel, ti may papan iti panagvid-video o kiti kabsat na. Tama nga no agsakit tinakam na. Muna ba, bakit? At nakalugaran tayo anang idanon kingkwana. Anya, Asino timawag, Ivy? Bakit? ay, saan ang mabalin ang maamuan ti asawak ti may papan kadagiti utang ko? Ta sigurado nga apaan na. Asino day jay ko na? Apay di ka makasumbat. Ah, ay kwa, awan day kay lakad. No awan lang day jay. Apay ang masapul nga umadayo ka. Kan nakabaybayag ka pa asumumbat. Ay nawang, awan day kay kuna lang arudan. Amangan mo't no. Ibaga man lang ang tipudno. Tigayim ko timawag. Sa anak amamati at igayim mo day jay. Addakin ka day tano patyan nakwan no saan. Amangan mo't no at datilimlimot mo kanyak. Amo ko no anya ti pampanunutem Diyos. Awan lalaki kanya. Si kamot gayam ti lumabas ay ve. Kunaklakit din no asino. Mapanak iti ayan ni Rachel, auntie. Adda nga ta di tabalay na. Ah, ay adda ah. Awan trabaho na ita. Nasaya at matngarod no kasta, auntie. Makapagsarita kami adwa. Anya ti kasapulam iti kabsat mo. Wa, umutang ako may ti kwartana. Katapusan idi kalman ka. Sigurado ang nagsweldo day jay. Ha? Kasta ka day? Ni, apay kasta ti reaksyon nyo, auntie. Ah, ay, ay, awan mo't kit de. Mala, ipadas mo akasarita ti kabsat mo no adda maipautang na ka. Ay nawaw, sigurado day tan, auntie. Ni Rachel pa iti kunayo. Ado ti kwartana day jay. Anya ti ibaga, manang. Pautangan na kumapay laang ading ko. Ay nawaw, pangalaak kumangay iti ipautang ko ken ka, manang. Agtrab-trabaho ka, saan ka din? Wan ngam addamat ti utang ko abay bayadak. Amumot anabayag sa anak ang nagtrabaho. Pautangan nakmatan Pangusaram iti kwarta ay manang. Bayadak ti utang ko 5-6, sakbay ama amon nila kay ko. Anya? Bayadak tumula dagos kan ka. Ay pasensya kan ngam ununa ag abayadang ti utang ko, manang. Awan ti may pabulod ko akwartaken ka. Ay nawaw, narigat ka maggayang ama asitgan. Ay nawaw, apay akas ta ti panagsasaom kanyak. Kat nusi ka ti nagrigat amaasitgan. Idi ka sa pulak ti tulong mo, nagado arason mo. Itaasaan ko ana itad ti kayat mo, agsakit tinakam mo kanyak? Pinabuludan nakakadimo laang ti kabsat mo. Saan anti? Narigat ama asitgan na di Rachel. Tida ibaga na kanyak idi nagsarita kami. Kat adda ka no utang na. Ha? Talaga laang kit di nga imot na di babae Ay ndawaw. Apay akas ta ti panagsasaom iti kabsat mo. Pudno matanti. Nagrigat ama asitgan na di Rachel. Saan ama putang numakarma iti kasi nga aramid na? Ay na Ivy, tanangom ti panagsasaom. Karmamot nga ibagbagam dita. Pudno matanti. Nudakis ti ugali tayo. Sigurado ang makarma tayo. Itaasaan ka na pagustuhan, nagado asaom. Nalipatam samot nga idi agkasapulan ti kabsat mo. Kat narigat kamot ang maasitgan. Irason mo ang masakit ka. Uray adda ka ijay video kyan. Sa dino tinagapam. Iti ayan tigayim ko. Limabasak itayan ni Jonah itay. Kat awan kamot ang nakita kijay. Ay nawaw, ni John na laang aya tigayim ko. Apay na po ti ulong. Hay, kas kalamangas asar. Agsalsalod sudak lang. Nagadulaki din asal sa ludsudam. Saan ama sampol ama amuam amin nga aramida kanya? Agpalakan sa amat Agong ungot ka nga unti makagapaw. Adda ka no utang ni manang, asaan nga amo nila kay na, auntie. Ah, isumot lagayam nga inturturod na tinakisarita kan ka. Dayta dya ibagbaga ni Uncle Yofredo nga adda ka no kasarsarita na nga agsingsingir iti 5-6 ijay paradaan idi naminsan. Madanagan day jay, auntie. Numaduktalan nila kay na ti aramidan na, sigurado nga agsubang damanan.
Nasakit tinakam na, ta saan mo pinautangan? Ay, wan nga rod Narigat ka amasitgan kun kunanapay kanyak, ante. Ay una yung tikabsat mo, managing bubukod talaga. Naibaga, Ruk ang makatawanan asaan ang nagtrabaho. Sapay nagningi na ti agas at tumtumaran na. Ay, naimbag kumabot no saan akas jay tikabsat na. Naku nampay lakay. Narigat amasitgan. Kasadot na ti tumulong iti kabsat na. Di na panunutan nga amangan no dumteng to ti aldaw nga isumad ti agkasapulan. Take ko na around. What comes around, goes around. Mala, ditan pagsaritaan ti kaanakan talakay. Isupay kit di apagsakitan ti ulo. naimbag abigat yo, Auntie Maylin. Lumabasak manan. Ay nawaw, si kamot gayam day Rachel kaanakan. Sa dino ti papanam. Mapanak ag trabaho, Auntie. Ah, pudnaw? Wan, Auntie. Kabailak manan ti ag trabaho. Ay pagyamanan tayo iti Diyos ta nagsublimot ten ti pigsam kaanakan. Wan nga rod, Auntie. Ag trabaho ak matan tapno makarecover ak. Dakkel mo ti nagastos ko iti panagpaagas ko. Makarecover kanto kaanakan. Naimbag man ta nakasubli ka iti sigod a pagtrab-trab akwam. Uray mano atawon asaan ka nagtrabaho. Wan tanasing patibus ko, Auntie. Malamapan ka nga rudan tapno saan ka amaladaw iti trabaho. Agan-anad ka kaanakan. Ay nagasat na ta nakasuple iti sigod nakubraan na ide. Wen nga rod lakay. Nasingpet ka no tibus na. Ay gusto tapno makaurnong pa din. Naibusabat din ti savings na. Sigurado day talakay. Nang runa pa'y kat nabayagan asaan ang nagtrabaho. Ay kayang bagay. Naranaak ni IB iti sentro itay. Kaut, At dati kasasarita na. anya, Imutang iti 5-6 bakit? nagturad matan nga imutang no kasta lakay. Singsingirin man nga medyo kasasarita na. Noan niya nga ta, tinangigastusan na iti inutang na akwarta Ginastos da siguro akadagiti kagayom na. Inaldaw mo't ngagvid-video kita. Ay, agsaysayang lang iti kwarta. Ngumnay, di mo lang tandak-dakamaten ken Rachel ti may papan iti panagvid-video o kiti kapsat na. Tamangan no agsakit tinakam na. Amo naman, bakit? At nakalugaran tayo anang idanon kingkwana. Anya, Asino timawag, Ivy? Bakit? ay, saan ang mabalin ang maamuan ti asawak ti may papan kadagiti utang ko? Kasigurado nga apaan na. Asino day jay kunak? Apay di ka makasungbat. Ah, ay kwa, awan day kay lakay. No awan lang day jay. Apay ang masapul nga umadayo ka. Kan nakabaybayag ka pa sumungbat. Ay nawang, awan day kay kuna lang arudan. Amangan mo't no. Ibaga man lang ang tipudno. Tigayim ko timawag. Sa anak amamati at igayim mo day jay. Addakin ka day tano patyan nakwin no saan. Amangan mo't no at tatilim-limod mo kanyak. Amo ko no anya ti pampanunutom Diyos. Awan lalaki kanya. Si kamot gayam ti lumabas ay fe. Kunaklakit din no asino. Mapanak iti ayan ni Rachel, Auntie. Adda nga ta di tabalay na. Ah, ay adda Awan trabaho na ita. Nasaya at matngarod no kasta, Auntie. Makapagsarita kami adwa. Anya ti kasapulam iti kapsat mo. Wa, umutang ako may ti kwartana. Katapusan iti kalman ka. Sigurado ang nagsweldo day jay. Ha? Kasta ka day? Ni, apay kasta ti reaksyon nyo, Auntie. Ah, ay, ay, awan mo't kit de. Mala, ipadas mo akasarita ti kabsat mo no adda maipautang na ka. Ay nawaw, sigurado day tan, Auntie. Ni Rachel pa iti kunayo. Ado ti kwartana day jay. Anya ti ibaga, manang.
Pautangan na kumapayla ang ading ko. Ay nawaw, pangalaak kumangay iti ipautang ko ken ka manang. Agtrab-trabaho ka, saan ka din? Wen ngam addamat ti utang ko abay bayadak. Amumot anabayag asa anak ang nagtrabaho. Pautangan nakmatan ah. Pangusaram iti kwarta ay manang. Bayadak ti utang ko 5-6, sakbay amaamon nila kay ko. Anya? Bayadak tumaladagos kan ka. Ay pasensya kan ngam ununa ag abayadan ti utang ko manang. Awan ti may pabulod ko akwartaken ka. Ay nawaw, narigat ka maggayam amaasit gan. Ay nawaw, apay akas na ti panagsasaom kanyak. Kat nusi ka ti nagrigat amasitgan. Idi ka sa pulak ti tulong mo, nagado arason mo. Itaasaan ko ana ited ti kayat mo, agsakit tinakam mo kanyak. Pinabuludan nakakadimo laang ti kabsat mo. Saan anti? Narigat amaasit gan na ya Rachel. Tida ibaga na kanyak idi nagsarita kami. Kat adda ka no utang na. Ha? Talaga laang kit di nga imot na ya babae ah. Ay nawaw. Apay akas ta ti panagsasaom iti kabsat mo. Pudno matanti. Nagrigat amaasit gan na ya Rachel. Saan amabutang numakarma iti kasi nga aramid na? Ay na Ivy, tanangom ti panagsasaom. Karmamot nga ibagbagam dita. Pudno matanti. Nudakis ti ugali tayo. Sigurado ang makarma tayo. Itaasaan ka na pagustuhan, nagado asaw. Nalipatam samot nga idiag kasapulan ti kabsat mo, kat narigat kamot amasitgan. Irason mo amasakit ka, uray adda ka ijay video kyan. Sa dino tinagapam, Itiayan ti gayam ko. limabasak itayan ni Jonah itay, kat awan kamot ang nakita kijay. Ay nawaw, ni Jonah laang ayat ti gayam ko. Apay na pudot ti ulom, Hay, kas kalamangas asar. agsalsalod-sudak lang. Nagadulaki din asal sa ludsudam. Saan ama sampol ama amuam amin nga aramida kanya? Agbalakan sa amatay. Agong ungot ka nga awan ti makagapo. Adda ka no utang ni manang asaan nga amo nila kay na anti. Isumot lagayam nga inturturod na tinakisarita ken ka. Dayta dya ibagbaga ni Uncle Yofredo nga adda ka no kasarsarita na nga agsingsingir iti 5-6 ijay paradaan idi na minsan. Madanagan day jay anti. Numaduktalan nila kay na ti aramidan na, sigurado nga agsubang damanan. Nasakit tinakam na ta saan mo a pinautangan. Ay, wen nga rod Narigat ka amasitgan kun kunanapay kanyak anti. Ay una yan ti kabsat mo. Managing pupukod at talaga. Naibagayo pa'y andi. No siyak ti agkasapulan, kasadot na di tumulong. Itaasaan kumat a pinagustuhan, gumura launay kanya. Bala, di mulatan ikaskaso kanakan. No di na maawatan nga damot baybayadam, adakan kwa na dayta. Tinapatag kat awan dakes nga aramidom kan kwa na. Agpudno ka man kanyak, Ivy. Ay nawaw, anya ti pudnukan ka. Pudno ka di tinadamag ko. Adda utang mo iti 5-6. Ha? Ibagam ti pudno kanyak. Wan, pudno lang ka basol da di Rachel. Apay apabasulam ti kabsat mo. Wana, tadinak pinautangan. Nunang ted ko maiginapanak iti ayan na. O dinalpas ko manday tanga utang. Nagrigat lang amin amasit ganda di babae. Kalukwan? Sikatim mutang, ngam ti kabsat mo kita, hindi babasulam. Ay basta, basol na. Ingkakit di makipurdiya, tapno makabayag ka iti utang mo. Awan ti bibiyang ko iti dayta, tasan ko nga ammo na anya tinangusaram iti kwarta. Anya? Kas na ko na, sikamot ten di makamong agbayad. Di na kami iramraman iti kabsat mo. No saan da katulungan ni Rachel, choice na matun dayta. Saan ang mabalin apilitam? Nang runa, kat saan mo mat atinulungan iti isutag kasapulan? Ay nawaw! Kas agkakapsat, masapul nga agtitinulong kayo. Nang runa pa'y no tiyempo tirigat. Iti kasta kat nalaglagan kan naragragsak tibiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, un gayam bakay. Naranaak ni Ivy, iti sentro itay. Kaut, At dati kasasarita na. anya, Imutang iti 5-6 bakit. nagturod mo tan nga imutang no kastala kay. Singsingirin mat nga men di kasasarita na. Noan niya nga ta, tinangigastusan na iti inutang na akwarta ah. Ginastos da siguro akadagiti gagayom na. Inaldaw mo't ngagvid-video kita. Ay, agsaysayang lang iti kwarta. Ngumnay, di mo laptan dakdakamaten ken Rachel ti may papan iti panagvid-video o kiti kabsat na. Tamangan no agsakit tinakam na. Amo naman, bakit? At nakalugaran tayo anang idanon kinkwana. Anya, Asino timawag, Ivy? Bakit? ay, saan ang mabalin ang maamuan ti asawak ti may papan kadagiti utang ko? Ta sigurado nga apaan na. Asino day jay kunak? Apay di ka makasungbat. Ah, ay kwa, awan day kay lakay. No awan lang day jay. Apay ang masapul nga umadayo ka. Kan nakabaybayag ka pa asumungbat. Ay nawang, awan day kay kuna lang arudan. Amangan mo't no. Ibaga man lang ang tipudno. Tigayim ko timawag. Sa anak amamati at igayim mo day jay. Addakin ka day tano patyan nakwin no saan. Amangan mo't no datilim-limod mo kanya. Amo ko no anya ti pampanunutem Diyos. Awan lalaki kanya. Si kamot gayam ti lumabas ay fe. Kunaklakit din no asino. Mapanak iti ayan ni Rachel anti. Adda nga ta di tabalay na. Ah, ay adda ah. Awan trabaho na ita. Nasayaat mat nga rod no kasta anti. Makapagsarita kami adwa. Anya ti kasapulam iti kabsat mo. Wa, umutang ako may ti kwartana. Katapusan idi kalman ka. Sigurado ang nagsweldo day jay. Ha? Kasta ka day? Ni, apay ang kasta ti reaksyon nyo, auntie. Ah, ay, ay, awan mo't kit Mala, ipadas mo akasarita ti kabsat mo no adda maipautang na ka. Ay nawaw, sigurado day tan, auntie. Ni Rachel pa iti kunayo. Ado ti kwartana day jay. Anya ti ibaga manang. Pautangan na kumapayla ang ading ko. Ay nawaw, pangalaak kumangay iti ipautang ko ken ka manang. Agtrab-trabaho ka, saan ka din? Wan ngam addamot ti utang ko abay bayadak. Amumot anabayag asa anak ang nagtrabaho. Pautangan nakmatan Pangusaram iti kwarta ay manang. Bayadak ti utang ko 5-6, sakbay ama amon nila kay ko. Anya? Bayadak tumaladagos kan ka. Ay pasensya kan ngam ununa ag abayadan ti utang ko manang. Awan ti may pabulod ko akwartaken ka. Ay nawaw, narigat ka maggayam ama asitgan. Ay nawaw, apay akasta ti panagsasaom kanyak. Kat no si ka ti nagrigat amasitgan, idi ka sa pulak ti tulong mo, nagado arason mo. Itaasaan ko ana ited ti kayat mo, agsakit tinakam mo kanyak? Pinabuludan nakakadimo laang ti kabsat mo. Saan anti? Narigat ama asitgan na diya Rachel. Tida ibaga na kanyak idi nagsarita kami. Kat adda ka no utang na. Ha! Talaga laang kit di nga imot na diya babae Ay ndawaw. Apay akasta ti panagsasaom iti kabsat mo. Pudno matanti. Nagrigat ama asitgan na diya Rachel. Saan ama butang numakarma iti kasi nga aramid na? Ay na Ivy, tanangom ti panagsasaom. Karmamot nga ibagbagam dita. Pudno matanti. Nudakis ti ugali tayo. Sigurado ang makarma tayo. Itaasaan ka na pagustuhan, nagado asaom. Nalipatam samot nga idiag kasapulan ti kabsat mo. Kat narigat kamot ang maasitgan. Irason mo ang masakit ka. Uray adda ka ijay video kyan. Sa dino tinagapam. Iti ayan tigayam ko. Limabasak itayan ni Jonah itay. Kat awan kamot ang nakita kijay. Ay nawaw,
Ni John na laang ayati gayim ko. Apay na po ti ulam. Hay, kas kalamangas asar. Agsalsalod sudak lang. Nagadulaki din asal sa ludsudam. Saan ama sapul ama amwam amin nga aramida kanya? Agbalakan sa amateng. Agong-ungot ka nga unti makagapo. Adda ka no utang ni Manang asaan nga amo nila kay na, auntie. Isumit lagayam nga inturturod na tinakisarita ka. Dayta dya ibagbaga ni Uncle Yofredo nga adda ka no kasarsarita na nga agsingsingir 85-6 ijay paradaan idi na minsan. Madanagan day jay, auntie. Numaduktalan nila kay na ti aramidan na, sigurado nga agsubang damanan. Nasakit tinakam na ta saan mo a pinautangan. Ay, wan nga rod Narigat ka amasitgan kun kunanapay kanyak, auntie. Ay una yung tikabsat mo. Managing bubukod at talaga. Naibagayo pa, auntie. No siyak ti agkasapulan, kasadot na di tumulong. Itaasaan kumot a pinagustuhan, gumura launay kanyak. Bala, di mulatan ikaskaso ka anakan. No di na maawatan nga damot baybayadam, adakan kwa na dayta. Tinapatag kat awan dakes nga aramidom kan kwa na. Agpudno ka man kanyak, Ivy. Ay nawaw, anya tipudnukan ka. Pudno ka di tinadamag ko. Adda utang mo 85-6. Ha? Ibagam ti pudno kanyak. Wan, pudno lakay. Basol day di Arishel. Apay apa basulam ti kabsat mo. Wana, tadinak pinautangan. Nunang ted ko maiginapanak iti ayan na. O dinalpas ko man day tanga utang. Nagrigat lang amin ang maasitgan day di babae. Kalukwan? Sikatim mutang ngam ti kabsat mo kit di ba basulam? Ay basta, basol na. Inga kit di makipurdiya. Tapno makabayag ka iti utang mo. Awan ti bibiyang ko iti dayta. Tasan ko nga ammo na anya tinangusaram iti kwarta. Anya? Kas na ko na. Sigamot din di makamong agbayad. Di na kam iramraman iti kabsat mo. No saan da katulungan ni Richelle, choice na matunday ta. Saan ang mabalin apilitam? Nang runa, kat saan mo mat atinulungan iti isutag kasapulan? Ay, nawaw! Kas agkakapsat, masapul nga agtitinulong kayo. Nang runa pa'y no tiyempo tirigat. Iti kasta kat nalaglagan kan naragragsak tibiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya kay lakit dimot, nanang. Ay nawaw, anya manan ti parikot ang hilito. Apeng imbulang yu tinateng asidatayo kuma. Nateng tumita ka na yung. Anyat kunam, nanang. Nateng laka na yung tipaspasidam kanya. Anyat kayat yu aya. Karne, baknang kayo aya. Na, ada ba trabahong kag? No apay adi ka ngamin gumatang iti karnay. Masapul nga rin nagtipid tayo, nanang. Makitkita yung mat siguro ti second floor ti balay asaan pa analpas. Kan may sa, mayat tinateng iti salunat. Ay, tiyak kaya tinateng. Apay anapili kay launay ngamin. Noon niya tanda, iso ti maanusan. Pagyamanan nyo lata, tamang mangan kayo pailang. Na, nakaimimot kamot ngayon anak. Siguraduak amaamuan da ito'y ni Manang Mau. Aliya, agipulong kay manan, kay Manang Lara.
Siyak tumanan ti pagbali ninyo dakas kadag iti istoryayo. Kastamot ka na yon. Ay, sa dino ti papanam salya. Iti ayan ti may nga anak ko, kapsat. Taapay manan. Ha? Aglablabusan day nga ang hilitaw. Sigurado ang nagsweldo day jay. Ha? Kasta ka day? Ni, apay kasta ti reaksyon nyo, auntie. Ay, awan mo't kit de. Mala, ipadas mo akasarita ti kabsat mo no adda maipautang na ka. Ay nawaw, sigurado day tan, auntie. Ni Rachel pa iti kunayo. Ado ti kwarta na day jay. Anya ti ibaga manang. Pautangan na kumapayla ang ading ko. Ay nawaw, pangalaak kumangay iti ipautang ko ken ka manang. Agtrab-trabaho ka, saan ka din? Wen ngam addamat ti utang ko abay bayadak. Amumot anabayag asa anak ang nagtrabaho. Pautangan nakmatan Pangusaram iti kwarta ay manang. Bayadak ti utang ko 5-6, sakbay amaamon nila kay ko. Anya? Bayadak tumaladagos kan ka. Ay pasensya kan ngam ununa ag abayadan ti utang ko manang. Awan ti may pabulod ko akwarta ken ka. Ay nawaw, narigat ka maggayam amaasit gan. Ay nawaw, apay akas ta ti panagsasaom kanyak. Kat no si ka ti nagrigat amasitgan, idi ka sa pulak ti tulong mo, nagado arason mo. Itaasaan ko ana ited ti kayat mo, agsakit tinakam mo kanyak? Pinabuludan nakakadimo laang ti kapsat mo. Saan anti? Narigat amaasit gan na dya Rachel. Tinaibaga na kanyak idi nagsarita kami. Kat adda ka no utang na. Ha? Talaga laang kit di nga imot na dya babae Ay nawaw. Apay akas ta ti panagsasaom iti kapsat mo. Pudno matanti. Nagrigat amaasit gan na dya Rachel. Saan amabutang numakarma iti kasi nga aramid na? Ay na Ivy, tanangom ti panagsasaom. Karmamot nga ibagbagam dita. Pudno matanti. Nudakis ti ugali tayo. Sigurado ang makarma tayo. Itaasaan ka na pagustuhan, nagado asaw. Nalipatam samot nga idi agkasapulan ti kabsat mo. Kat narigat kamot ang maasitgan. Irason mo ang masakit ka. Uray adda ka ijay video kyan. Sa dino tinagapam, Iti ayan tigayam ko. limabasak itayan ni Jonah itay, kat awan kamot ang nakita kijay. Ay nawaw, ni John na laang ay tigayam ko. Apay na pudot ti ulong. Hay, kas kalamangas asar. Agsalsalod-sudak lang. Nagadulaki din asal sa ludsudam. Saan ama sapul ama amwam amin nga aramida kanya? Agbalakan sa amatay. Agong ungot ka nga awan ti makagapaw. Adda ka no utang ni manang asaan nga amo nila kay na, anti. Isumit lagayam nga inturturod na tinakisarita kan ka. Dayta dya ibagbaga ni Uncle Yofredo nga adda ka no kasarsarita na nga agsingsingir 85-6 ijay paradaan idi naminsan. Madanagan day jay, anti. Numaduktalan nila kay na ti aramidan na, sigurado nga agsubang damanan. Nasakit tinakam na ta saan mo pinautangan. Ay, wan na ron Narigat ka amasitgan kun kunanapay kanyak, anti. Ay una yung tikabsat mo. Managing bubukod talaga. Naibagayo pa'y, anti. No siyak ti agkasapulan, kasadot na di tumulong. Itaasaan kumat a pinagustuhan, gumura launay kanyak. Bala, di mulatan ikaskaso ka anakan. No di na maawatan nga damot baybayadam, adakan kwa na dayta. Tinapatag kat awan dakas nga aramidom kan kwa na. Agpudno ka man kanyak, Ivy. Ay nawaw, anya ti pudnukan ka. Pudno ka di tinadamag ko. Adda utang mo iti 5-6. Ha? Ibagam ti pudno kanyak. Wan, pudno lang ka basol day di Rachel. Apay apabasulam ti kabsat mo. Wana, tadinak pinautangan. Nunang ted ko maiginapanak iti ayan na. O dinalpas ko manday tanga utang. Nagrigat lang amin ang maasit ganda di babae. Kalukwan?
Sigatimutang ng tikabsat mo kita, di ba basulam? Ay basta, basol na. Ingkakit di makipurdiya, tapno makabayag ka iti utang mo. Awan ti bibiyang ko iti dayta, tasan ko nga ammo na anya tinangusaram iti kwarta. Anya. Kas na ko na, sigamot din di makamong agbayad. Di na kami iramraman iti kabsat mo. No saan da katulungan ni Rizal, choice na mattunday ta. Saan ang mabalin apilitam? Nang runa, kat saan mo mat atinulungan iti iso tagkasapulan? Ay nawaw! Kas agkakapsat, masapul nga agtitinulong kayo. Nang runa pa'y no tiyempo tirigat. Iti kasta kat nalaglagan kan naragragsak ti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdum nga. Paglinglingayan kapayatan din kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya kay lakit dimot nanang. Ay nawaw, anya manan ti parikot ang hilito. Apeng imbulang yu tinateng asidatayo kuma. Nateng tumita ka na yung. Anyat kunam nanang. Nateng laka na yung ti paspasidam kanya. Anyat kaya't yu aya. Karne. Baknang kayo aya. Na, adama trabahong ka. No apay adi ka ngamin gumatang iti karnay. Masapul nga rin nagtipid tayo nanang. Makitkita yung mat siguro ti second floor ti balay asaan pa analpas. Kan may sa, mayat tinateng iti salunat. Ay, tsak kaya tinateng. Apay anak pili kay launay ngamin. Noon niya tanda, isot ti maanusan. Pagyamanan nyo lata, tamangmangan kayo pa lang. Na, nakaimimot kamot nga inanak. Siguradwak ang maamuan da ito'y ni Manang Mau. Aliya, agipulong kay manan, kay Manang Lara. Siyakto manan ti pagbalin ninyo dakas kadag iti istoryayo. Kastamot ang anayon. Ay sadino ti papanam salya. Iti ayan ti may sanga anak ko, kapsa. Naa, taapay manan. Ha? Aglablabusan na nga ang hilitaw. Pinagsasawan na kidinitay. Ay kaamangan no adama inaramit mo adi na nagustuhan. Imbalang ko lang matinatang nga inluto na. Tadyak ka nga ron kaya. Kasta unay kidin ti unga na kanya. Ay nawaw, apay ngamin nga imbalang mo. Sayang mo't Makauma nga ron tinatang nga kanayaw. Dinakpay pagsidaan mo't itinaimas. Ay na, mayat matla ang tinatang iti salunat kapsat. No siya, jak kayat tinatang. Mala, ditakan, tamapanak iti ayan dalara. Ipulong ko na dyan nga ang hilito kun manang na marmarwam. Agkapi kayo pa'y nanang. Nagyaban na, Clara anak ka. Anya nga may nanti gagarayo. Imayak, taglablabusan ti kapsat mo. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni Angelito kada kayo aya. Inal daw laang ang nanapudot ti ulo na kanya. Anya? Dayta ti pudno anak ka. Oray awan makagapaw kat agung ungag. Di nakpay pa kanun kat adamot trabaho na. Ayan ni Angelito ita nanang. Nagtrabaho manan. Ay na anak ka, jakon kaya ti agnaed ijay. Numabalin kat dito'y balayo ko matipag naedak. Ay matruma akan ma-stress ak iter aramidan ti kabsat mau. Hello, Angelito. At daak pa lang dito yung pagtrabawak manang. Kadis-dismiss mi lang.
Nasaya at met, tanapatag ti ibagakang ka. Kapay ka di manang? Adda ni nanang dito'y balay, kat saan ang maidrawing tilanga na itay si Mat ante, nudakis ti ugali tayo. Sigurado ang makarma tayo. Itaasaan ka na pagustuhan, nagado asaw. Nalipatam samet nga idi agkasapulan ti kabsat mo, kat narigat kamot ang maasitgan. Irason mo ang masakit ka, uray adda ka ijay video kyan. Sa dino tinagapam, Iti ayan ti gayem ko. limabasak itayan ni Jonah itay, kat awan kamot ang nakita kijay. Ay nawaw, ni John na laang ayat ti gayem ko. Apay na pudot ti ulong, Hay, kas kalamangas asar. agsalsalod sudak lang. Nagadulaki din asal sa ludsudam. Saan ama sampol ama amuam amin nga aramida kanya? Agbalakan sa amatay. Agung unget ka nga awan ti makagapaw. Adda ka no utang ni manang asaan nga amo nila kay na, anti. Isumit lagayam nga inturturod na tinakisarita ken ka. Dayta ja ibagbaga ni Uncle Lufredo nga adda ka no kasarsalita na nga agsingsingir iti 5-6 ijay paradaan idi na minsan. Madanagan dayjay, anti. Numaduktalan nila kay na ti aramidan na, sigurado nga agsubang damanan. Nasakit tinakam na ta saan mo a pinautangan. Ay, wan nga rod Narigat ka amasitgan kun kunanapay kanyak, anti. Ay una yan ti kabsat mo. Managing pupukod at talaga. Naibagayo pa, ante. No siyak ti agkasapulan, kasadot na di tumulong. Itaasaan ko mat api nagustuhan, gumura launay kanyak. Bala, di mulatan ikaskaso ka anakan. No di na maawatan nga damot baybayadam, adakan kwa na dayta. Tinapatag kat awan dakes ngar aramidom kan kwa na. Agpudno ka man kanyak, Ivy. Ay nawaw, anya ti pudnukan ka. Pudno ka di tinadamag ko. Adda utang mo iti 5-6. Ha? Ibagam ti pudno kanyak. Wan, pudno lang ka basol day di Arishel. Apay apa basulam ti kabsat mo. Wana, tadinak pinautangan. Nunang ted ko maidinapanak iti ayan na. O dinalpas ko man day tanga utang. Nagrigat lang aming amaasitgan day di babae. Kalukwan. Sikatin mutang ng ti kabsat mo kita hindi ba basulam? Ay basta, basol na. Ingakit di makipurdiya. Tapno makabayag kay di utang mo. Awan ti bibiyang ko iti dayta. Tasan ko nga amo na anya tinangusaram iti kwarta. Anya? Kas na ko na. Sikamot din di makamong agbayad. Di na kami iramraman iti kabsat mo. No saan da katulungan ni Rachel, choice na matunday ta. Saan ang mabalin apilitam? Nang runa, kat saan mo mat atinulungan iti iso tagkasapulan? Ay, nawaw! Kas agkakapsat, masapul nga agtitinulong kayo. Nang runa pa no tiyempo tirigat. Iti kasta kat nalaglagan kan naragragsak ti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya kay lakit dimot nanang. Ay nawaw, anya manan ti parikot ang hilito. Apeng imbulang yu tinatang si datayo kuma. Nateng tumita ka na yung, Anyat kunam nanang. nateng la ka na yung ti paspasidam kanya.
Anyat kaya't yun ya, karne. Baknang kayo ya. Na, ada ba trabahong ka? No apay adi ka ngamin gumatang iti karnay. Masapul nga rin nagtipid tayo nanang. Makikita yung siguro ti second floor ti balay asaan pa analpas. Kan may sa, mayat tinateng iti salunat. Ay, tsak kaya tinatang. Apay anapili ka launay ngamin. Noon niya tanda, iso ti maanusan. Pagyamanan nyo lata, tamangmangan kayo pailang. Na, nakaimimot kamot ngayon anak. Sigurado ang maamuan da ito'y ni Manang Mau. Aliya, agipulong kay manan, kin Manang Lara. Sakto manan ti pagbali ninyo dakas kadag iti istoryayo. Kas tamot ang kanayon. Ay sadino ti papanam salya. Iti ayan ti may sanga anak ko, Kapsa. Naa, taapay manan. Aglablabusan da nga ang hilitaw. Pinagsasawan na kidinitay. Ay kaamangan no adama inaramid mo adi na nagustuhan. Imbalang ko lang matinatang nga inluto na. Tadyak ka nga ron kaya. Kasta unay hidin ti unga na kanya. Ay nawaw, apay ngamin nga imbalang mo. Sayang mo't Makauma nga ron tinatang nga kanayaw. Tinakpay pagsitaan mo't itinaimas. Ay na, mayat matla ang tinatang iti salunat kapsat. No siya, jak kaya tinatang. Mala, ditakan, tamapanak iti ayan dalara. Ipulong ko day nga ang hilito kun manang na marmarwam. Agkapi kayo pa'y nanang. Nagyaban na, Clara anak ka. Anya nga minan ti gagarayo. Imbayak, taglablabusan ti kapsat mo. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni Angelito kada kayo aya. Inal daw laang ang nanapudot ti ulo na kanya. Anya? Dayta ti pudno anak ka. Oray awan makagapaw kat agong ungag. Di nakpay pa kanun kat adamot trabaho na. Ayan ni Angelito ita nanang. Nagtrabaho manan. Ay na anak ka, jakon kaya ti agnaed ichay. Numabaling kat dito'y balayo ko matipag naedak. Ay matruma akan ma-stressak iter aramidan ti kabsat mau. Hello, Angelito. At dahat pa lang dito'y pagtrabawak manang. Kadis-dismiss mi lang. Nasaya at met, tanapatagtibag akang ka. Kapay ka di manang. At ni nanang dito'y balay, kat saan ang maidrawing tilangan na itay simbang pet. Anya ti inaramid mo kang kwa na aya. Inungtak, tawan mo't ngamin denggan na asaw manang. Ay nawaw. Ipalawag mo ang nasaya at kang kwa na saan ang masapul nga iyungot mo. Kasano ngamin Irespeto mo't ni nanang aadin ko. Marigatan tamadlaang no agpasugnod manan. Daytak ti bakbaka. Siyak man ti dakas iti istorya ni nanang. Saan mat siguro nga umay ni nanang dito no saan agrabi ti araramidam kan kwa na. Ay na manang, nomom lang. Kaya't ninanang ti agnaad ditoy, ngam pagsaritaan mi pay kan manong mo riyo. Nung manugot ni manong mo, mangyag kanto itibado ni nanang, tapno ada pagsukatan na ditoy. At daulas nga usaran ni nanang ijay. Daigtad ko itay lakay. Nakaturong matan na gitubing. Ibagamon, di ko naman napatag nga ibagam kanya. Kaya't ninanang ti agnaad ditoy balay lakay. Saan da ngamin nga agkin naawatan iti kapsat ko. Sumat lagayang may dito'y balay. Wan lakay, imay nagipulong. Anya ti makunam lakay. Mabalin ka di nga agnaad ni nanang dito'y balay. Wala. Adamot pa kanta sila. Isulatan ti silid na. Ay na, agyaman ak launay lakay. Agyaman ak tamaawatan ti sitwasyon ni nanang. No kasta, iti gaya man ayan dalara ti pagnanaedam kapsat. Wan kapsa, mayak ti biyag ko ichay. Aya, Naimastikan ka na kichay. Kung saan ang mabamban na tawan mo tararamid. ay katulungan mo di anak mo ano awan ti aramidam kapsat. Sana kasapulan ni Lara titulong ko, kapsat. Ay nawaw, pag kunaamag, Wun takabailan na nga aramidin amin. Dayjay pa'y tiko na. uray no kabailan na nga aramidan, tumulong kalataa, anak mo mo't dayjay. Ay
Ayun gayam, mapanak iti ayan damari tinay intud madamdam akabsat. Anyaman ti aramidam ijay. Amo mun ano anya. Ay nawaw, di mo ibaga ang makisugal ka manan kadakwada. Iso nga ron matiliw-liwamay. Isiram toki diti isturmo tamapanta makisugal kabsat biulay. Adda ginatang mo a vitamin ni nanang lakay? Aday ti bag ko bakit? Kita kami dyan. Kompleto ka di? Wan, bakit? Kompleto. Ni nanang. Awan, ibagam ti pudno kanya. Wan, pudno lang kay. Basol day di Arishel. Apay apa basulam ti kabsat mo? Wana, tadinak pinautangan. Nunang ted ko maiginapanak iti ayan na. O dinalpas ko manday tanga utang. Nagrigat lang amin ang maasitgan day di babae. Kalukwan? Sikatin mutang, ngam ti kabsat mo kita, hindi ba basulam? Ay basta, basol na. Ingkakit di makipurdiya, tapno makabayad kay ti utang mo. Awan ti bibiyang ko iti dayta, tasan ko nga ammo na anya tinangusaram iti kwarta. Anya? Kas na ko na, sikamot ten di makammo agbayad. Di na kam iramraman iti kabsat mo. No saan da katulungan ni Richelle, choice na mutun dayta. Saan ang mabalin apilitem? Nang runa, kat saan mo mat atinulungan iti iso tagkasapulan? Ay, nawaw! Kas agkakapsat, masapul nga agtitinulong kayo. Nang runa pa'y no tiyempo tirigat. Iti kasta kat nalaglagan kan naragragsak ti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya kay lakit dimot nanang. Ay nawaw, anya manan ti parikot ang hilitok. Apeng imbulang yu tinatang asidatayo kuma. Nateng tumita ka na yung. Anyat kunam nanang. Nateng laka na yung tipaspasidam kanya. Anyat kayat yu aya. Karneng. Baknang kayo aya. Na, ada matrabahong ka. No apay adi ka ngamin gumatang iti karnay. Masapul nga rin nagtipid tayo nanang. Makitkita yung siguro ti second floor ti balay asaan pa analpas. Kan may sa, mayat tinatang iti salunat. Ay, tiyak kaya tinatang. Apay napili ka launay ngamin. Noon niya tanda, iso ti maanusan. Pagyamanan nyo lata, tamang mangan kayo pa lang. Na, nakaimimot kamad nga inanak. Siguraduak amaamuan da ito'y ni Manang Mau. Aliya, agipulong kay manan, kin Manang Lara. Siyakto manan ti pagbalin ninyo dakas kadag iti istoryayo. Kastamot a kanayon. Ay sadino ti papanam salya. Iti ayan ti may nga anak ko, kapsa. Naa, taapay manan. Ha? Aglablabusan da nga ang hilitaw. Pinagsasawan na kidinitay. Ay kaamangan no adama inaramid mo adi na nagustuhan. Imbalang ko lang matinatang nga inluto na. Tadyak ka nga ron kaya. Kasta unay kidin ti unga na kanya. Ay nawaw, apay ngamin nga imbal lang mo. Sayang mo't Makauma nga ron tinatang akanayaw. Dinakpay pagsidaan mo't itinaimas. Ay na, mayat matla ang tinatang iti salunat kapsat. No siya, jak kayat tinatang. Mala, ditakan, tamapanak iti ayan dalara. Ipulong ko day nga ang hilito kun manang na.
Marmarwam! Agkapi kayo pa'y nanang. Nagyaman na, Clara anak ka. Anya nga may nanti gagarayo. Imayak, taglablabusan ti kapsat mo. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni Angelito kada kayo aya. Inal daw laang ang nanapudot ti ulo na kanya. Anya? Dayta ti pudno anak ka. Oray awan makagapaw kat agong ungag. Di nakpay pa kanun kat adamot trabaho na. Ayan ni Angelito ita nanang. Nagtrabaho manan. Ay na anak ka, jakon kaya ti agnaed ijay. Numabaling kat dito'y balayo ko matipag naedak. Ay matruma akan ma-stress ak itar aramidang ti kapsat mau. Hello, Angelito. At nakakpay lang dito'y pagtrabahuak manang. Kadis-dismiss mi lang. Nasaya at met, tanapatag ti ibagakang ka. Kapay ka di manang. At ni nanang dito'y balay, kat saan ang maidrawing ti langa na itay simbang pet. Anya ti inaramid mo kang kwa na aya. Inungtak, tawan mo't ngamin denggan na asaw manang. Ay nawaw, ipalawag mo ang nasaya at kang kwa na saan ang masapul nga iyungot mo. Kasano ngamin ka? Irespeto mo't ni nanang aading ko. Marigatan tamat laang no agpasugnod manen. Dahitan ti pagpagak. Siyak man ti dakas iti istorya ni nanang. Saan mat siguro nga umay ni nanang ditoy no saan agrabi ti araramidam ken kwa na. Ay na manang, naumum lang. Kaya't ni nanang ti agnaad ditoy, ngam pagsaritaan mi pay kan manong mo riyo. No manugot ni manong mo, mangyag kanto'y tibado ni nanang, tapno ada pagsukatan na ditoy. At daulas nga usaran ni nanang ijay? Ada inted ko itay lakay. Nakaturog mo't na gitubing. Ibagamon, di ko naman napatag nga ibagam kanyak. Kaya't ni nanang ti agnaad dito'y balay lakay. Saan da ngamin nga akin naawatan iti kapsat ko. Sumot lagayam nga imay dito'y balay. Wen lakay, imay nagipulong. Anya ti makunam lakay. Mabalin ka ding agnaad ni nanang dito'y balay? Wala. Adamot bakanda silid. Isulatan ti silid na. Ay na, agyaman ak launay lakay. Agyaman ak tamaawatam ti sitwasyon ni nanang. No kasta, iti gaya man ayan dalara ti pagnanaedam kapsat. Wan kapsa, mayak ti biyag ko ijay. Aya, Naimastikan ka na kijay. Kan saanak ang mabambanaw, tawan mo't araramid. ay katulungan mo di anak mo ano awan ti aramidam kapsat. Sana kasapulan ni Lara ti tulong.